Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nizere yuko umeze neza. Yes, nizere yuko aho uri hose umeze neza. Yes, mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho uri kurumviriza kino kiganiro canke uri kurumviriza Radio Shima FM uri. Yes, uri kuri 95 n'ibice 9. Nizere yuko aho uri umeze neza. Yes, nizere neza yuko nawe uri kurumviriza Radio Shima FM uciye ku mbuga ngurukana bumenyi. Nizere yuko umeze neza. Yes, wamaze kuvyumva neza na neza yuko twinjiye mu kiganiro Hit Music. Yes, ikiganiro cuno munsi itariki 30 ukwezi kw'icumi mu mwaka wa 2024. Yes, ati Hit Music nta politique, only entertainment. Yes, ara makuru ari kuravugwa ngo hirya no hino muri entertainment. Ariko reka ndagushimire ubwa mbere kubona wewe uri mu bantu basanzwe bakunda cyane kino kiganiro Hit Music imisi yose ku wa gatatu igihe cy'isaha 8:30 gushika igihe cy'isaha 11. Yes, ugumana nanje ugumana natwe. Yes, kugira umenye manshi biriko biravugwa ngo hirya no hino muri entertainment. Yes, kuri baba baririmbyi bacu mukunda. Yes, baba baririmbyi ba homo. Yes, ndamaze kubona ubutumwa butandukanye buriko burakoroka bumbwira yuko turi kumwe 5 kuri 5. Asante sana uri mu gihugu cha South Africa. Yes, ariko reka ndakubwire ni ayahe makuru uno munsi tuza kukunyuzaho mu ncamake. Yes, Mr. Junior kumudele ati turi kumwe 5 kuri 5. Asante sana, ndakubwire yuko tuza kugaruka kurabira hamwe Yes, umuzo mushasha wa album yo muri Big Fizzo. Hit Music. Yes, ni yamaze gushira ku mugaragaro yuko iyo album canke urukurikirane rwiwe iyo album yiwe yamaze gushira ku mugaragaro yuko izaja ku mugaragaro vuba. Yes, ni ryari ni tariki zingahe? Yes, ni mu kiganiro Hit Music. Yes, murabyibuka mukombozi ko yigeze kugira igiteramo Fatimi Saraba concert. Yes, ico giteramo murabyibuka yuko yagikoreye mu gisagara ca Rumonge, yari mu rukurikiranirwa tour. Ariko iyo tour ntirashira, nuko noguma kubwira yuko vuba agiye kuzakora kindi giteramo. Hit Music. Aho ico giteramo azogikora mu ntango y'ukwezi kw'icumi na rimwe ni Fatimi Saraba. Yes, tour. Yes, vyinshi ni mu kiganiro Hit Music. Yes, umuririmbyi yahora akora neza atakibarizwa mu gihugu cy'u Burundi Mr. KB Boy. Yes, nawe nyene inyuma yo gukora igiteramo ari kumwe na Bface on the floor hamwe na Monkenzi mu gisagara cha Bruxelles. Yes, yamaze gushira ku mugaragaro indirimbo yiwe nshasha ni mu kiganiro Hit Music. Yes, na ku ruhande rwa East Africa hariko aravugwa ngo makuru manshi, ariko amwe mu makuru tuza kurabira hamwe. Yes, na magambo canke amajambo ya bamwe baguma babandanya bavuga ni mu gihe muri Diamond Platinum. Yes, mu bushimwe buherutse gushigwa ku mugaragaro yaronse ubushimwe 5. Yes, ni muri Tanzania Music Award 2024.
yes ati ayo nayandi amakuru ariko aravugwa ngo muri entertainment y'uno munsi mu kiganiro hit music. Yes, wamaze kuvyumva rero yuko uri kumwe na Mr Ndimu. Yes, mu kiganiro cyangwa ushaka kunyita Sule S Ndimu cyangwa ukanyita Ndimu cyangwa ukanyita Ndimu Bandi Selemani. Ariko ndakumenyesha yuko ku rubuga rwanje rwa page ya Facebook cyangwa Facebook page. Yes, nkoresha Sule S Ndimu. Come on. Hit music. Hit music. Ha ha ha. Oh, hit music. Yes, nuko rero nimuze tuganira abantu batanu mumbwire ni ayahe makuru ushaka yuko nza kukurabira. 69 ubusa amajana 6 telefone yanje ruguruye. Yes, tuande sasa 69 yes, umunywanyi wa kwanza tumwakire kugira atubwire amakuru ashaka yuko tuza kumurabira twagiye. Yes, reka twakire umunywanyi wacu wa kwanza mu kiganiro hit music. Umeze neza musaza? Yego. Yes, Mr Africano, mambo vipi? Nzima. Unasemaje, uko fresh? Niko babara nani wewe? Kama kawaida yako. Mimi najua kama uko babara nani bro. Mvua ni hatari, sinaona mvua. Sasa wote mbona mwamvuli? Ningaliki nyumbani wewe. Basi kama una mwamvuli tafuta hata hema utembee umejifunika hema kichwani. Basi unasemaje Mr Africano, leo ni kutazamia nani? Maana na leo nina nyingi sana leo, babe za kibabe. Mimi nataka niangalie hata makuru ni ya Msamaria kama uko nayo. Stories za Dani. Dani tunakumbuka tuliwahi kumuongea naye katika wiki 3 za nyuma huko Msamaria. Dani akadai kuwa anakuja kuweka nyimbo mpya baada ya kuwa alituambia kuwa alifanya mabadiliko ya mkataba na waliokuwa wanasimamia channel yake. Unakumbuka hivyo? Nakumbuka. Yes Africano. Sasa sijui unataka mambo ya Black G hamna? Black Africano. Hakuna mpya Africano. Sawa. Asante sana Mr Africano. Amani sana Africano. Nasema yes, ndakuwa vizuri nikagulie mawili matatu ya Dani ya Msamaria, lakini Dani hana jipya. Shukrani sana Mr Africano. Ngoja tusikie huu naye anasema nataka ya nani. Yes, hit music umezeneza. Tumezeneza sana. Karibu cyane tuvugana nande boss. Avuga na watu hapa Ibuyengero. Jamari Ibuyengero ndahabona umenge hiyo akavura nikahaciye kweli? Hapana Jamari. Rajabu. Yes, Rajabu Ibuyengero ni sawa. Kakavura kanzi. None Rajabu we na nyakasu ufise ku mutwe. Wapi? Ndaona nta makuru mfise rero. Amakuru ndabifite. Yego mbwira rero Rajabu uti ushaka ndakurabe amakuru yande muri entertainment. Shaka makuru yande? Melanie Boy. Yes. Ndakurabira musaza ntugire ikibazo. Ndabizi yuko uri umukunzi wa Melanie. Yego cyane. Asante sana musaza. Aya. Okay, from Buyengero. Buyengero huko. Anasema uze kundabira amakuru yande, amakuru ya Melanie Boy. Asante sana. Yes sir, hit music umezeneza. Karibu cyane tuvugana nande musaza. Vugana Ezra Gitiro. Mr Ezra. Naam baba. None Jome umenga barambye ko wewe utari mu Barcelona musaza. Muri harema. Ega nta makuru mvise. None twarakubitiwe hamwe. Twarakubitiwe hamwe na Ballon d'Or baratwima. Reka na hatari. Pole sana. Niko bigenda msaza. Oya nakundi ngiye guhindura kocha. Leo cha. Uti rero Ezra ndakurabira amakuru yande. Amakuru ya Amobi. Ya nduwo kumashuha.
Yego hamwe na mbere Fabitoza ageze. Fabitoza amakuru mfise naho yataramenyekana neza. Fabitoza ntari mu gihugu cy'u Burundi. Bamwe baravuga yuko Mr Fabitoza yo ari mu gisagara ca Mwanza, abandi bakavuga ngo ari Nairobi. Urumva ivyo byose ntibiramenyekana neza. Wapo mta. Asante sana Wagitsiro Ezra. Asante sana. Yesi kutoka Gitsiro huko nimejibu hilo, limepita, limekwenda suru. Yesi reka turabe Mr Junior kuri modele. Mr Junior kuri modele. Umeze neza musaza? Hello. Umeze neza? It's music. Umeze neza? Mr Junior. Yes, umeze neza? It's music Sule Ndimu. Umeze neza musaza ko ntakumva neza? Ndiyo rero ni senior kuri model. Hiyo hameze havugwa makini sawa. Yine turatuje akayaga ni kose ebana tuguma tumeze wani. Asante sana. Uti rero ndakurabira amakuru yande Mr Junior kuri model. Ni Junior kuri model ntabwo kugushimira Sule. Asante sana musaza. Hit music uyikora neza ebana nawe gatanu kuri gatanu. Hit music asha nukuru uduha amakuru doshikirize kujya nyene urutonde twakwaguhaye. Asante sana musaza, ndakuyagashimwe rero apana kibibangaro. Ebana big up sana na kibangaro jewe na Junior kuri model mana yarameza agiye umera kasoda. Yes, uti rero ushaka yahe makuru no kurabira Mr Junior? Nizira neza kuri mukuru wanje ariwo Big Fizo Big Farias. Undabira ibivugwa numvise album yiwe agomba gushira habona. Unyinjirira ubwina rero kugira ngo undabira amakuru asangwise ya Big Fizo nukuri je bukoze. Asante sana, ntugire ikibazo ndakurabira Mr Junior. Kama kawaida Yesi wavyumvise kwa makuru twayashize ku mugaragaro ya Big Fizo. Asante sana Mr Junior. Nibikomeye cyane nibikorwa hama nanje agashinge sibura ko nawe ari. Yes, asante sana Mr Junior. Komera yes hit music. Asante sana. Yes, yari Junior kuri model ari ati neza na neza undebere amakuru ya Big Fizo Big Farias. Asante sana, reka nakire umwe wa mwisho huku ngambo, hanyuma tuce tugenda n'amakuru ariko aravugwa wanceso mu butumwa butanu, naho nyene ndebe kuko ari abantu badafise MB cyangwa amanite menshi bo bashima kuca bandika aka message. Yes, hit music umeze neza? Yego meze neza. Karibu cyane, tuvugana nande musaza? Tuvugana kire ukanyingoko. Jiriberi? Ni Jiriberi umufundi nzi cyangwa ni Jiriberi wundi? Ani jire. Uno munsi rero umenga amatwi yanje arafise amatege. Mr Jules. Yego. Aho mukanye nkoko ni sawa? Ni sawa. Uti rero wewe ushaka amakuru yande? Ya Diamond. Ya Diamond Platinum. Ntugire ikibazo ndakurabira Mr Jules ngaho mukanye nkoko. Sawa. Asante sana. Yes, Jules mukanye nkoko ati ushaka undabira makuru ya Platinum Diamond. Ni Diamond. Ariko mukama ni probleme. Asante sana. Yes, kurundi ruhande kuri message zingahe? Ndaona message hafi 30. Okay, reka duhere kuyanyuma, duhere kuyambere. Gukuyambere. Ati bitendi Boaz kurukinga kuri turi kumwe namwe gatanu kuri gatanu. Asante sana. Yes, Boaz kurukinga, asante kuri sana. Yes, ubundi ati bigapu sana Ndimu ubikora neza cyane. Ni Melody mukanye nkoko amakuru ya Sati B.
Gisastov cyangwa sinzi na Arnovich. Asante sana, ubutumwa bwawe nabubonye. Amakuru ya Arnovich na Satbi bite ndi ndurukundo kumeno muri commune Vyanda, nkaba nshaka amakuru ya Melanie Boy na Fernando barasumbanya mbe Bifesi niwe yabaye umuhuza barasubiranye. Peut-être nico yashaze kuvuga ati Bifesi yo barabaye umuhuza. Pourquoi? Kubera kuvuza iki kintu? Ni kubera basohoye indirimbo bari kumwe. Ya ndirimbo ni yakera musaza cha mambo. Asante sana, ndaza kukurabira ariko nugira ikibazo bite ndi gato karakura kuri modele ndakumva 5 nanje ndiko ndagusoma ati indirimbo ati indirimbo n'ibiganiro mudushikiriza biratuhimbara cyane, nshaka mumpe indirimbo akamanyu kumutima Kanezerezi Junior kuri modele we vurugwe brother we nili bitugari lakini sasa huyu ni shida sana. Sasa kamanyu kimatima mimi nakatoa wapi jamani, wakati mimi mwenyewe sio mlokole. Sawa, so mbaya. Ati mambo vipi Ndimu, ndi Wonder boy from Kirungu ndakumva. Igananje niko ndagusoma. Ati Ndimu sahaka ntashaka undebere cyangwa undabira amakuru ya Lucifer hamwe Eli King ndani ya Iteka Music. Eli King ndani ya Iteka Music. Eli King konda mwiruka kera musaza. Wona nikumbusha mbali Lufax. Ujamaa. We noma sasa. Unyukije muri ibyo akera. Eli King. Mugabo Eli King aherutse gusora indirimbo. Oui. Eli King ndani ya Iteka Music. Uri kurabesha. Eli King yajya niwo muri Iteka Music. Oyareka nta makuru ufise. Ubutumwa bwa nyuma mwirambire sana nk'isima ya kera. Mbe yari yitwa gute ya kera? Oyareka. Ati kurishima mwe hamwe na Edmond yibere hariya Ibuyengiro. Ati nashaka amakuru ya La Vache Original. Ça fait 5-6. Ça fait 6 ans. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ubutumwa butandatu. Ok, ndabugarukako. Yes, reka dutangure peut-être ntangure kwishura ibibazo canke ngire ko kwanza n'udukuru. Reka ntangure n'ikibazo cande. Yes, reka dutangure amakuru neza na neza tugira ko no twishura abantu mwese muri banshi, abantu benshi nka Junior Model yatubajije amakuru ya Big Fizzo, Big Farious. Reka dutangure nayo makuru, ntugira ikibazo turaza buke nishura mwese ndabishura kuko murazi ko mimi ni mtoto wa mjini sindo vile banduku. Yes, reka duhere kuri amakuru ariko avugwa ngwa ku muririmbyi Big Fizzo, Big Farious. Yes, amakuru ariko avugwa ngwa ku muririmbyi Big Farious. Amakuru ariko avugwa ngwa kuri we muri kino gihe ni umuzo w'indirimbo ziwe, album yiwe agiye kuzashira ku mugaragaro. Ni mugihe haheze gusa indwi imwe umuririmbyi Big Farious, Big Fizzo abicishije ku rubuga rwiwe rwa Instagram yamenyesheje neza yuko muri aya mezi asigaye yuko uno mwaka wa 2024 uzarangira azashiraho indirimbo back to back, umuzo w'indirimbo ziwe nyinshi agiye gushira ku mugaragaro. Aho ni mugiye banshi bakunda kuvuga yuko umuririmbyi Big Fizzo n'umuririmbyi akora ibikorwa vyiwe yikwega.
ariko ndakwibutse yuko nimba wibuka neza wibuke yuko indirimbo yiwe humo ndani imaze gusa only indwi zitatu ayishize ku mugaragaro, naho yamenyesheje yuko Big Fizzo agiye kuzashira ku mugaragaro indirimbo ziwe back to back, ariko wibuke yuko uno musaza uno muririmbyi indirimbo yiwe humo ndani ni indirimbo itararonka abarorezi benshi nkuko benshi bariko baravyitega. Uti rero vyifashe gute umuzo wa albumu yiwe yise ibihumbi ndwi na 77? Abantu benshi bariko baribaza azoyishira ku mugaragaro ryari. Numurivyi rero Big Fizzo canke Farious yamaze gushira ku mugaragaro itariki n'ukwezi iyo albumu yiwe izoba yagaragaye ku mbuga ngurukana bumenyi zose zisanzwe zidandaza umuziki. Ni itariki zingahe? Ni mu kiganiro Hit Music. Nkuko yabishize ku mugaragaro ku rubuga rwiwe rwa Instagram hamwe no kuri page yiwe ya Facebook, yanditse ati indi albumu yanje igiye kuzaja ku mugaragaro itariki 15 ukwezi kwa11. Ugiye kuraba kuri calendrier yawe ngaho ufise bigaragara yuko izoba umunsi wa gatatu nkuno munsi turi mu kiganiro Hit Music. Ariko hagati yaho nuko avant yuko tuzobona albumu yiwe ayishize ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye zigurisha umuziki itariki 15, nuko uwo muririmbyi Big Fizzo abicishije kandi ku rubuga rwiwe rwa page ya Facebook ejo hahise, nuko uwo muririmbyi yagaragaje neza yuko ya back to back yavuga yuko agiye kuzashira ku mugaragaro indirimbo yiwe nshasha. Iyo ndirimbo yiwe nshasha akazoyishira ku mugaragaro itariki 31 mu ntunge. Ni kuvuga rero azoshira ku mugaragaro indirimbo yiwe nshasha yise Maria. Naho biruko ico umenya coco nuko gushika ubu uyo murivyi Big Fizzo ataramenyesha neza yuko indirimbo umo ndani canke indirimbo Maria agiye kuzashira ku mugaragaro ni indirimbo zoba zihurukiye muri albumu yiwe. Ubwo butumwa rero yakaba yabushize ku mugaragaro yibereye mu gihugu ca Italy mu Butaliyano. Bikaba bimaze kugaragara yuko azashira ku mugaragaro iyo ndirimbo yiwe Maria izoba ifise amasanamu nkuko abandanya anyuzaho amafoto yazogaragara muri iyo ndirimbo yiwe Maria. Ayo n'amakuru rero yariko aravugwa kwa Big Fizzo Big Farious. Ariko ikindi no kongerako nuko wibuke neza na neza yuko umuririmbyi Big Fizzo yashize ku mugaragaro yuko azokora igiteramo ukwezi kwa12 mu gisagara ca Bruxelles. Hajya umuririmbyi Bface on the floor hamwe na Monkenzi bakoreye igiteramo. Yati ni ibintu vya back to back, ni ukuza kwa back to back, ibintu biri hot, ibintu bizoba biri fresh uno kwezi back to back. Yes, nuko turabandanya n'ikiganiro cacu Hit Music. Yes, kurundi ruhande mu gisagara ca Rumonge. Yes, kumuririmbyi Thierry 7 Kiss
inyuma yaho yashiriye ku mugaragaro amezi ane arashize indirimbo Stevie uyu mwaka umuririmbyi Thierry 7 Kiss vyagaragaye yuko yagarutse gushira ku mugaragaro yindi ndirimbo yiwe nshasha. Indirimbo nshasha akaba yayishize ku mugaragaro, indirimbo bise yale yale. Muri iyo ndirimbo akaba ari kumwe n'abaririmbyi Fire Gun, Simba, John akaba nk'umuririmbyi ari featuring ku ndirimbo yale yale, indirimbo ya Thierry 7 Kiss. Indirimbo gusa imaze iminsi ibiri, ikaba ari official audio, ikaba imaze kurabwa gushika ubu n'abantu barenga amajana abiri. Yes, numuzo mushasha w'indirimbo nshasha y'umuririmbyi Thierry 7 Kiss. Bigaragara yuko n'umuririmbyi ariko arakora neza n'inguvu nyinshi, asaba gushigikirwa, asaba ubufasha kugira atere imbere, naho atariko ararangurira ibikorwa vyiwe mu gihugu cy'u Burundi. Ni Thierry 7 Kiss biriko biragaragara yuko akoresha inguvu nyinshi kugira atere imbere kandi aduze idarapo y'igihugu cy'u Burundi mu mahanga. Yes, ungundi rero nishure kimwe mu bibazo ni nabajijwe. Yes, Mr. Ezra wa Gitiro yambajije ati nshaka yo yari Ezra ho yareka nta makuru mfise. Rajabu, reka duhere kwa Rajabu. Ezra nakishuye, asante sana wabajije cha Samaria Danielo. Yes, Mr. Rajabu Ibuyengero yambajije ati nshaka undabire amakuru y'umuririmbyi Melanie Boy wahoze ari mu mugwi birikwaye birivurugikaka. Yes, asante sana. Nundi yambajije yarinde kumeno sinabimenya ari ngo mu ivyanda hariya. Naye yambajije ya Melanie hamwe na Fernando ati mbega birashoboka yuko B-Face on the floor niyo yoba yarasubiye kuba umuhuza hagati y'abo basori babiri. Yes, reka rero ndakubwire amakuru ya Melanie Boy. Melanie Boy umenga ntabishasho, reka ndakurebere ndabarebere. Yes, Melanie Boy wiburuke yuko aherutse gushira ku mugaragaro indirimbo yiwe uri sweetie. Asante sana. Uri sweetie. Yes, uri sweetie ya Melanie Boy imaze gusa only amezi abiri ayishize ku mugaragaro. Gushika ubu ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi amajana 660, barenga ibihumbi amajana 630. Uri sweetie. Yes, ariko ikindi womenya kuri Melanie Boy kiriko kiranyuzwaho, kiriko kiravugwa. Yes, ni Melanie Boy yes, Melanie Boy azagaragara mu giteramo cyiswe Iteka album, giteramo kizoba cha live concert. Umuririmbyi azoba gihagarikiye nka umuririmbyi principal ni Vishu Love, umuririmbyi ava muri The Fighter Production. Ico giteramo cyateguwe neza na neza na The Fighter Production. Abaririmbyi batandukanye rero harimo na Melanie Boy bazogaragara mu ico giteramo Iteka album live concert. Yes, ni album y'umuririmbyi Vishu Love. Melanie Boy azogaragara muri ico giteramo kizoba itariki 1 ukwezi kw'icumi na rimwe, kizotangura neza na neza igihe cy'isaha 12 z'umugoroba. Kizobera ahantu kuri bari yitwa Mutwenzi Bar. Ariko sabo si Melanie Boy na Vishu Love bazoba muri ico giteramo cha Iteka album live concert. Ndetse ndakumenyeshe yuko hazogaragaramwo n'umuririmbyi B-Face, n'umuririmbyi Muntunge, n'umuririmbyi MB Data.
hamwe n'umuririmbyi Emerson ku ndirimbo ziwe zitandukanye, hamwe n'umuririmvyikazi Estanishi, hamwe n'umuririmbyi Lino G, sans oublier n'umuririmbyi Arafro ava mu mugwi The Kazen. Yes, aba MC ni babiri, MC Ami Pro hamwe na MC Machad, ndetse hazoba hatumwiwe n'umugwi uririmba live band hamwe n'umugwi Buja Nil Band. Yes, kwinjira muri ico giteramo ca iteka album live concert izoba ari amafaranga ibihumbi 10 mugubwa mu busanzwe sogya tukaye musunikana ati wansese inzoga. Yes, muri VIP izoba ari amafaranga ibihumbi 30 kwirabira abo baririmbyi ndwi Emerson, MB Data, Melanie Boy, Vishu Love, Lino G hamwe na Estanish hamwe na Arafro. Yes, ikibazo ku bantu bari bafise amakuru ariko aravugwa ngo kwa Melanie Boy, nayo makuru nta yandi mfise, ariko icyo womenya ni kindi nonyuza ko kwa Melanie Boy abicishije ku rubuga rwiwe rwa page ya Facebook. Uno musaza Melanie Boy yagaragaje umutima w'urukundo ku muririmbyi Big Fizzo. Yes, inyuma yaho uwo muririmbyi Big Fizzo yashiriye ku mugaragaro ko agiye kuzashira ku mugaragaro indirimbo yiwe shasha. Yes, amasaha 5 arashize umuririmbyi Melanie Boy abicishije ku rubuga rwiwe rwa page ya Facebook yanditse ijambo Big Fizzo ashirako ingumu nka 5, bigaragaraga yuko yerekana yuko amwemera cyane Big Fizzo. Nimejibu bantu b'Imana, asante sana. Yes, turabandanya n'ikiganiro cawe Hits Music, amakuru arabandanya hirya no hino, tuko pamoja vizuri eh? Yes, tugaruke mu gisagara ca Rumonge ku mugwi Bendi Family. Ari amakuru ariko aravugwa ngo ku mugwi Bendi Family yes, ni nyuma yaho bashiriye ku mugaragaro indirimbo yiwe Mana Mpezagira. Uno mugwi Bendi Family, iyo ndirimbo ikaba imaze gusa only in amezi 2 biriko biragaragara yuko iyo ndirimbo yabo itagize amahigwe yo kurabwa n'abantu benshi nkuko twari dusanzwe tumenyereye nk'indirimbo z'umugwi Bendi Family. Ivyo rero biri mu bintu abakunzi b'uno mugwi Bendi Family bacibaza hoba harabaye iyahe ngorane yatumye yes umugwi Bendi Family utagaragaza abarorezi banshi ku ndirimbo yabo Mana Mpezagira. Kandi wibuke yuko iyo ndirimbo Mana Mpezagira bayisohoye haheze batevye gato kuko baheruka gushira ku mugaragaro indirimbo yiwe Ujinga, indirimbo yamaze hafi amezi 8 batarasohora iyindi ndirimbo. Baca baraza abakunzi babo babanyoteje cyane, baca bashirira ku mugaragaro indirimbo Mana Mpezagira. Iyi ndirimbo gushika ubu imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi barenga amajana 6, apana ibihumbi ariko barenga amajana 6. Kandi uri kuraraba ku rukurikirane rw'indirimbo zabo, indirimbo ifise abarozi bake ni indirimbo yoba ifise abarozi barenga ku gihumbi. Umugwi Bendi Family muri kino gihe ukaba benshi batazi igituma ino ndirimbo yabo Mana Mpezagira itaronse amahigwe yo kukubitwa ko ijisho n'abantu benshi, akaba bibaza habaye iyahe ngorane ku mugwi Bendi Family.
naho biruko Band Family bobo barafise insiguro irashe bashira ku mugaragaro bashize ku mugaragaro bacishije kuri micro y'ikiganiro Hit Music aho bashimye kuvuga igituma icyatumye indirimbo yabo mana mpezagira itagira abarorezi banshi kuri micro y'ikiganiro cawe Hit Music muri Band Family kwa Mr Boston wo muri Band Family yagize gute yagize ati hama indirimbo mana mpezagira indirimbo itaduhaye umusaruro nkuko twari tubyiteze bivuye ku mvo izi zikurikira muri ya misi twisohora twari twiteguriye higanwa rya Izere Award batubwira ko azoba ari mu kumunani gusa bo yarahindutse ama icyatumye ijya ndirimbo nta promo ikwiye twayikoreye kuko muri ya misi twari bize cyane n'indirimbo yo gutwara mu mahiganwa muri Izere Award bica bihurira no wa kwidukorera iBreeze muri One Way yakiyagwara cyatubona imisi nayo kiragenda bica dusaba yuko tuva ngaha tuwaje Bujumbura twamaze imisi mu hotel kugira ngo turabe yuko iyo ndimbo yo idukorera twaza tuyizanye twamaze kwamazeyo imisi ine turi mu hotel Imana yabikoze ndimbo twayirose nibaza ko hanini impamvu yatumye ari yes ati hanini icyatumye indirimbo yacu mana mpezagira nuko twagiye mu byo kugira promotion yo kwitegurira ihigano tuca dusanga turibagiye kugira promotion y'indirimbo yacu mana mpezagira urumva ingorane ni hahandi umuririmbyi ari we manager umuririmbyi ari wewe umushabiki umuririmbyi ari wewe ategura ibikorwa byiwe byose bimwe ukacusanga arabyibagiye uwo rero yari Mr Boston asanzwe ari mu mugwi Band Family ati rero basaza naho viruko indirimbo twateguye gusasha mu higanwa twarayikoze Imana yarabikoze twarayikoze ndayifise nga ntugira ikibazo je mtoto mujeni acha weye niko vizuri nawe ushaka no ikuvuguriza ndayifise yes uwo rero yari Boston yori ni impamvu yuko turiko turagaragara tugabona abarorezi banshi ku ndirimbo yabo mana mpezagira ayera makuru yari muri Band Family. Ayasireka nkubitire ijisho canke nkubite urugohe gatoya ku butumwa mwanyandikiye ku bibazo mwambagije aho benshi bambagije ati duhe amakuru ya B-Face on the floor. Hari vianda bien sûr que oui ati amakuru ya B-Face on the floor. Ati quoi B-Face on the floor hoba hifashe qu'est-ce qu'il y a dans la boîte? Babandi batiria des bonbons. Il n'y a pas toujours des bonbons là, hein? Asante sana kwa B-Face on the floor rero ndakunyuzeho amakuru ariko aravugwa ngwa ku murimvyi B-Face on the floor. Icyo umenya uno musaza ariko arakora cyane bien sûr que oui naho biriko biragaragara yuko abarorerezi atari kirenga ku ndirimbo ariko aragaragaramwo ubizi neza yuko muri ayo mezi ane atanu ashize inyuma umurivyi B-Face on the floor amaze kugaragara mu ndirimbo za featuring nyinshi ariko nongereye yuko muri zo ndirimbo zose nta ndirimbo nimwe nibaza yuko irakwiza 1 million w'abarorerezi wibuke yuko B-Face on the floor aherutse kugaragara mu ndirimbo ya MB Data indirimbo kurukuta gushika ubu imaze amezi atatu ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi amajana 8. Oui, ukwezi kurashize B-Face on the floor ashize ku mugaragaro indirimbo yise Motivation ari kumwe na Melanie Boy hamwe na DJ Fernando. Nayo nyene bien sûr que oui official audio ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi amajana 2 peke yake.
Oui, amezi atanu arashize B-Face on the floor ashize ku mugaragaro indirimbo yiwe yise Mood. Official video ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga 1,900 bado iko chini tu. Oui, amezi abiri arashize umuririmbyi B-Face on the floor agaragaye mu ndirimbo y'umuririmbyi Mon Fleur, indirimbo bise Ruzonyica. Bien sûr que oui, ikaba imaze kurabwa gushika ubu n'abantu barenga 290,000 n'amajana ntarashikana 1 million. Uwo tumuvuga ni B-Face on the floor. Yes, haraciye gusa imisi ibiri irashize amasaha 48 B-Face on the floor asohoye indirimbo ari kumwe n'umuririmbyi D1 ava muri Iteka Music. Indirimbo bise Imuhira ikaba imaze kurabwa n'abantu barenga barenga 75,000. Indirimbo ikiri nshasha. Nuko nayo n'amakuru ariko aravugwa ngo kwa B-Face on the floor. Ku bantu mwese mwari mwambajije ni ayahe makuru yo ariko aravugwa ngo kwa B-Face on the floor. Nuko B-Face on the floor haciye gusa imisi ibiri, haraheze imisi ibiri asohoye canke ashize ku mugaragaro indirimbo yiwe nshasha ari kumwe na D1 umuririmbyi muri kino gihe biko biragaragara yuko yijukiye kugira amakolabo n'abaririmbyi batandukanye mu gihugu cha nyumbani c'u Burundi. Ikindi ndakwibutse yuko umuririmbyi B-Face on the floor nawe nyene azagaragara muri Iteka album live concert mu giteramo c'umuririmbyi Visual Love kizoba kuri Mutwenzi Bar itariki 1 ukwezi kw'icumi na kwanza au na rimwe, nisikuchanganye sana. Yes, sinda kunyoteze sana, ndazi ko wewe uri umushabiki Ibiganiro hit music. Indirimbo ya B-Face on the floor ari kumwe na D1. Yes, nkundire tugaruke mu gisagara ca Rumonge. Neza na neza ni mumwe mu komine igize intara ya Burunga. Yes, ari impano nshasha yamaze kugaragara mu gisagara ca Rumonge. Naburya kanshi benshi batangwe bari bamaze imisi batangura kwidoga yuko abarimbyikazi bo mu ntara ya Rumonge bariko barapotera. Sasa buraca bugacana yandi hagaragaye iyindi mpano y'umurimvyikazi wo mu ntara ya Rumonge. Reka ndazikwegeranya ndaziguye inkuru zitomoye zishuje. Yes, kunchuro ya mbere rero mu ntara ya Rumonge tugaragara tubona umurimvyi aririmba umudiho wa hip hop. Umurimvyikazi wo mu ntara ya Rumonge aba mu ntara ya Rumonge akorera umuziki mu ntara ya Rumonge yaje na style yo gukubita hip hop. Bareka nimumvugira ibintu mundeke nivugire. Yes, uno muririmvyikazi rero umushasha muri industry music mu ntara ya Rumonge yatanguye gushira ku mugaragaro indirimbo yiwe The First One ya mbere. Indirimbo iri mu mudiho wa hip hop harimo amagambo menshi y'icongereza. Sinzi ko abanyarumonge twumva icongereza twese. Yes, c'est quoi l'idée? Yes, indirimbo yise Snitch. Yes, indirimbo yise Snitch. Indirimbo yise Snitch umuririmvyikazi akaza yitwa izina Milky Montana. Indirimbo yiwe nshasha ya mbere ashize ku mugaragaro. Oui, amasanamu yafatiwe mu ntara ya Rumonge. Yes, ni nuko umuririmvyikazi mushasha mu ntara ya Rumonge aririmba umudiho wa hip hop. Wanasema ngo ni hip hop, ni papu. Anasemaje?
Yes, ni indirimbo Snitch y'umuririmbyi wo mu ntara ya Rumonge umwigeme Milky Montana. Aka hip hop gasukuye, aga hip hop kameze neza mu Congereza nimumbaze. Yes, reka twakira umusaza tubwire aka hip hop yakumvise gute, hit music kumeze neza? Yego. Mr. Africano. Ewani. Bana, wewe umesikia kichupa hiki? Ngoma ndio kwanza. Umeelewa nini? Umeelewa nini huko ndani ya nyimbo ya huu demo Milky Montana anakuambia the snitch? Umeelewaje vipi? Unajua ni aje mo. Unajua ni aje Sule. Hapo faida. Utamchukua mwenyewe mmoja kipindi cha wiki ijayo. Ibana nilikimbia leo nitaka nimlete bana. Wewe vipi? Si unajua wanafunzi nao ni hatari mitihani shida. Oya, huyu noma sana anatisha kinyama. Saidi wallahi. Umesikia kazi mpya? Nyarumonge tunaweza, sio maana tunakosa kitu gani mbeleni huko. Bana, wewe unamwambia nini sasa Milky Montana? Unamwambia nini msichana huyu? Mimi namwambia tu apambane kujua sema apate wenye tamfadhili. Apate support. Sijasema, nishasema huyu anamsupport. Ile nitaenda wasema wako. Support yani. Asante sana Mr. Africano. Oya reka ni shida. Yes, hit music kumezeneza. Tumezeneza. Karibu cyane tuvugana nande musaza. Uvugana na Maniga zo mugasana. Maniga we kuri hip hop umengo ratisha sana. Wumvise Montana kuri hip hop yiwe. Uwo musichana rakubita bya hatari. Uwo munyarumonge urumva ko abanyarumonge baturira bahatwika. Arabica bigatika. Umubwiye iki ariko arakumva? Mu bisanzwe. Ibyaririmba twese tw'ukuri turajyamye turi hasi. Wabitahuye none ivyaririmbye byose. Tunabitahuye ariko muri Amerika kweri asaratisha kabisa. Abigeme rero urumva ko babishoboye. Abaringa turi kumwa mu gasanda brema bose bajyamye kuri iyo ngoma. Oya reka mama ndayisubizamwe mu yumve yose ntayivugiyemo. Oya urayishiramo bahwereye bapfuye. Asante sana waramutse abantu ngaho mu gasanda. Sawa. Turakene nabigeme bo ngaho mu gasanda twumve ko baririmba. Barahari bya hatari. Asante sana Snitch. Yesa uti assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndi Rajabu Ibuyengero kwanjane ati uwo mwigeme ni problem ndumva nta na kimwe numva nukuri. Ati nugudusigure mu Giswahili wacha iyo naijua iyo. Hit music kumeze neza. Kuramukize. Mahoro cyane chef ni sawa? Ni sawa cyane ndi munyantonga mu Gitsiro ni sawa hiyo munyantonga. Turashimira Imana dawe. Wego ninde dawe? Uwo musisi kwera arasoboye turamuteye intege. Oya reka babandi biwanyu ngaho ko batabishobora bahabuzike numve. Kayo waraheza kwera ahubwo aho yigiye nagerageza zunguruke yegere nabandi. Oya tuvugisha ukuri watahuye ivyaririmbe mu ndirimbo yose. Ahubwo turamusende duge mu Gitsiro natwe nawe turamukeneye. Azoza urakoze cyane. Yego namwe mugira ibihe byiza n'akazi keza. Asante sana. Ngo azaduge mu Gitsiro kandi mutatahuye ivyaririmbe. We na makuru vise. Oya icyongereza kiri ndani ntugira ngari kirundi. Oya reka. Babandi buti twe tuzotera imitomo. Nzorabasha muzotera imitomo gute mu cyongereza. Uhita ibyo kumeze neza. Karibu cyane tuvugana nande? Jean Ibuyengero. Okay, jina lako linachanganya sana ni hatari probleme. Yes, mgira wumvise hip hop ya Montana. Yumvise. Wayumvise gute? Yumvise iratoshye. Watahuye none ivyarivyo ko yarivye icyongereza sana. Urasina cyahuye. Isoro gusaba. Umuririmbyi kazi mutumire ko muri hit music ashiga mu bari bwashima FM. Wumvise ico rero nzogikora kandi zorungika umuduga n'umupolisi bamuzane. Ashika watubwite cyongereza ayize kuri mika. Urakoze cyane.
Yego cyane. Yes, asante sana. Next week tuzomutumizako nuno musi umenga yankwefe. Yes, reka dutangure ino song muyumvirize. Oya reka navuze nakiri wanyuma. Oya none bigende gute? Yes, ariko ntaraja ku kibazo ca bamwe bambajije amakuru yo bariko aravugwa ngo kwa Diamond Platnumz. Reka ndakunyuzeho amakuru ariko aravugwa ngwa muri Hotel Club Lac Tanganyika ariya kwa Natasha la namba la bamba. Yes, ni muri Club du Lac Tanganyika muri challenge kule. Ubizi neza yuko nakubiye yuko Natasha yashizeho ku mugaragaro challenge y'indirimbo yiwe kule, aho yemereye amafaranga atari make ku mugwi canke ku muntu azoba uwa mbere muri yo challenge yiwe. Azotanga ubushimwe ku bantu canke ku migwi itatu izoba yagaragaye yuko yarushije abandi. Ubyibuke neza yuko vyarabaye rero itariki 26 muri hotel ya Club du Lac Tanganyika mu gisagara ca Bujumbura ku ndirimbo Kule Challenge. Umugwi wabaye wa mbere canke ababaye abambere ni bande bironkeye angahe? Ni mu kiganiro Hit Music. Bien sûr que oui, nakubwiye yuko itariki 26 kuri kalendri yawe ubiravye neza hari ku munsi wa kangahe. Yes, niho habwa rero bwa bushimwe nkuko vyari byemerewe na Natasha Burundi yuko uwa mbere azoronka abarorezi banshi kuri TikTok bivanye na video ariko aratamba canke muriko bariko baratamba indirimbo Kule Challenge. Azocaronka amafaranga angahe? Umuriyoni umwe w'amafaranga ya Marundi. Uwa mbere yabaye umwigeme Sandra Tuchula. Umwigeme yabaye uwa mbere yaronse umuriyoni w'amafaranga ya Marundi. Yes, umugwi wabaye wa kabiri waronse abarorezi banshi kuri TikTok wabaye umugwi Brisson Dance waronse amafaranga angahe? Yes, ibihumbi amajana ndwi vya Marundi. Ndakwibutse yuko iyo challenge y'indirimbo Kule yatanguye neza na neza itariki 24 ukwezi kw'icenda, ihera itariki 24 ukwezi kw'icumi. Birababaje kumva yuko atamugwi wo mu Burundi wo mu ntara ya Rumonge canke muri Burunga canke umuntu wa Burunga canke yaronse yagize kushiraho challenge yuko kuko zose naraziciye ko nta numwe wo mu Rumonge. Mko wapi banduku? Mikeke mingi sawa, so mbaya. Asante sana. Ariko naho biruko uravyibuka yuko hari havuzwe yuko hazohabwa agashimwe ku mugwi canke kuzoba uwa gatatu, naho nkuko vyagaragajwe nta uwa gatatu yahawe agashimwe. Vyagenze gute? Yes, uwa gatatu wari kuronka uwa gatatu ntiyagaragajwe kubera ntiyakwije ibisabwe n'amategeko, kuko hariho abantu bari bashizweho igiciro inombre y'abantu y'abarorezi yari yashizweho kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu. No kuvuga rero ko uwa gatatu ntiyakwijije ya nombre urutonde canke nombre y'abarorerezi bari gukwira kuri video yiwe, ntibakwije. Unahure neza nimba yavuze yuko uwa mbere peut-être yari yashinze muri condition yuko uwa mbere ashobora kuronka abarorezi 1000, uwa mbere akabaronka, uwa kabiri akazoronka abarorezi amajana 8 akabaronka, uwa gatatu azoronka abarorezi amajana 5. Ukaca usanga uwa gatatu rero ntiyakwijije abarorezi amajana 5, bica bisigura yuko na uwa gatatu yabayeho. Nuko vyagenze.
yes, inyuma yaho umuririmbyi Diamond Platinum aronkeye udushimwe, yes, udushimwe muri Tanzania Music Award umwaka wa 2024, udushimwe tune harimwo Best Male Artiste, umuririmbyi w'umwaka w'igitsina gabo mwiza, hakabamwo na Best Male Performance, nukuvuga umuririmbyi mwiza w'igitsina gabo mu kuririmba, ndetse akaronka na Best Music Video aci, nukuvuga indirimbo nziza y'amasanamu aci, harimwo na Best Dance Music aci, nukuvuga intambo nziza y'umuziki, indirimbo aci, ndetse na Best Collaboration ku ndirimbo Enjoy, ati indirimbo ihurikiyemo abaririmbyi babiri, Enjoy y'umwaka. Hirya no hino ku isi biragaragazwa n'abantu benshi bagenda bandika amajambo yo kumukeza uno muririmbyi Diamond Platinum. Bamwe bati kwijoro rimwe gusa, one night, yaronse ubushimwe butanu, ni ikintu gikomeye kuri Diamond Platinum. Yes, umuririmbyi umwe wo mu gihugu ca Lagos, Nigeria, Gigi, yagize ati n'amateka akomeye kuri Diamond Platinum kuronka ubushimwe butanu kujoro rimwe gusa, ni ibintu bikomeye. Ati Tanzania Music Awards mwarakoze neza. Inyuma y'igiteramo Mkombozi yakoze mu gisagara ca Makamba no mu ntara ya Rumonge, yes, ati ni tuwa Fatimi Saraba tuwa, umuririmbyi Mkombozi arabandanya akora iyo tuwa yiwe ya Fatimi Saraba tuwa, inyuma yo kuzunguruka mu bibanza bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi. Ubu naho Mkombozi yamaze gushira ku mugaragaro yuko itariki 2 ukwezi kwa11 tutaraja muri Noeli, ati azakora Fatimi Saraba tuwa igiteramo ciwe mu gisagara ca Kayanza. Ati neza na neza azaba yishikiye muri ico gisagara ca Kayanza, neza na neza kuri Hotel La Tambourinaire, sipayo ibanduku. Ariko ati muri ico giteramo ca Fatimi Saraba tuwa mu ntara ya Kayanza ntazoba yuri wenyene, azoba ari kumwe, yes, n'usanzwe akina amareresi yo gutwenza Mutima le comédien, hamwe na n'umuririmbyi Diska Obi. Aho naho azoba ari tariki 2, nabikubwiye. Ati kwinjira izoba ari amafaranga 5,000 kuri ku muntu umwe. Kuri VIP izoba ari amafaranga 5,000 ku mutwe umwe, no kuri sample canke sogia tukaye ku mutwe umwe izoba ari amafaranga 3,000. Ico giteramo cyafashwe mu mugongo n'amaradiyo atandukanye yo mu gihugu cy'u Burundi.
Yes, ni umuririmbyi KB Boy inyuma yo gukora igiteramo na B-Face on the floor hamwe na Monkenzi. Igiteramo kitagenze neza kuko caronse abantu bake, yashize ku mugaragaro indirimbo yiwe nshasha yise Zendaya, indirimbo ikiri nshasha. Ubyibuke yuko naho yashize ku mugaragaro Zendaya no umuririmbyi KB Boy atakibarizwa mu gihugu cyo Burundi. Zendaya y'umuririmbyi KB Boy. Ndabipfurize kururanirwa, ndabipfurize kugira umutaga mwiza canke ijoro ryiza canke umugoroba mwiza canke agatondo keza bivanye n'ahantu muherereye mwese. Sule S Ndimu kubwanje ndakubwira ati nimba uri mu ntara rumungi ndakubwira ati polisi na baridi Yes, hit music. Yeah, what up? Ciao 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 ciao.